Igale töötavale inimesele on tuttav olukord, kus päevad hakkavad teineteisele järjest enam sarnanema. Ärkad üles, vajutad juba allergidistraktsiooni tekitava helina äratuskella kinni, paned riidesse, lähed tööle, saad ülemuse käes sõimata ja nii iga päev. Ainsaks erinevuseks päevade vahel on televiisoris vahelduvad saated. Vanasõna päevad ei ole vennad jääb kindlasti kuhugi 20. sajandisse, kaasajan selle jaoks kohta ei ole. Rutiinist külastunud ja vaheldusi mitte pakkuvast maailmast räägib ka Paolo Pedelsini eksperimentaalne mänguprojekt Everyday the Same Dream, mis on loodud 6 päevaga märksõna all Art Game. Everyday the Same Dream on mäng, mis oma visuaalse keele ja mängitavusega toob rutiinse haiguse väga mustvalgelt mängijani. Tegelikult on mäng selle kohta vale öelda. Siin ei ole võimalik kaotada, kogu protsess toimub läbi kulgemise emotsionaalsel teekonnal, mille peamiseks eesmärgiks on kalduda rajad kõrvale. See on näide sellest, kuidas videomäng on oma olemused loominguliseks mõtteavalduseks kõigist teistest meediumitest üle. Mängija kontrollida on auto mees, kes sarnaneb väga kõigi teistega. Tal on tavaline ülikond, tundemärkideta kohver, emotsioone mitte pakkuv auto. Lausa koopia täpsusega samad asjad, mis kõigil teistel. Ta on osa allist massist, mis ei paista silma millegagi. Ta teeb iga päev oma allis kuubikus sama tööd, liigutab piirt ja trükib midagi klaviatuuril selg 70 graadise kaldega helendava puvari poole suunatud. Ainsaks tähelepanuväärseks asjaks võib välja tuua selle, kuidas tema nahatoon valgusallikate küüte sulab, muutes ta veel enam anonüümsemaks lipsupändjaks. Ühel hommikul tööle minnes juhtub aga midagi ebatavalist. Vanem naine, kellega jagatakse iga hommik lifti, ütleb lause 5 more steps and you will be a new person, ehk tõlkes 5 sammu veel ja sinust saab uus inimene. Viis sammu, kuhu poole, edasi tagasi. Kes ei tahaks sellest ringist välja saada uut ja paremat elu? Sellest hetkest alates hakkab mäng elama. Rutiinsest igapäevas saab võimaluste otsimine, nende märkamine ja ära kasutamine. Kuidas murda läbi? Kuidas tuua ellu vaheldust ja värvi? Kuidas saada uueks inimeseks? Mäng sunnib eksperimenteerima, lisades aegajalt mustvalgesse maailma värvilisi vihjed, mida lahendama asuda. Olgu selleks siis tiptooni ummiku suurendamine, oma aluspesu kõigile näitamine või töölt minema kõndimine. Tuleb teha 5 sammu, et muutuda uueks inimeseks. Õnneks jagab liftis tuttav naine infot, mitu sammu veel vaja teha on. Mängu lõpp on veidi ootamatu ja pigem küsimusi tekitav kui neile vastav. Ärgates ei ole enam tuttavat hommikusöögi lõhna, sõbraliku naeratusega naine on liftist kadunud. Hommikusest hommikust ei ole enam meid kaaside haisuga ja isegi töökoht on täiesti inimtühi. Kas selline siis ongi uus elu? Peale lõpuanimatsiooni algab mäng uuesti, nagu poleks midagi vahepeal juhtunud. Everyday the Same Dream on kindlasti üks erilisemaid flash-mänge, mida hetkel veebiavarustust leida võib. Selle muusika, art ecolik stiil ja omapärane mängitavus moodustavad kokku õhustiku, mille meeleolu jääb kauaks meelde. Lõpplahenduse ootamatus ja mingil määral ka mittesobivus narratiivi jätab õhku palju küsimärke, mille vastused mängust ei leia. Neid peab otsima hakkama kuskilt mujalt, olgu siis selleks kasvi mängija enda elu.